Bohok simi nokhojak to. Nini wakha bola bohok nokya to. Seler si seler bo. Seler si. Salni loge loge khe tongmani khai kobor khai thangkha bo. So guys, tam sanai ani waksa khe bwtwi mamang si nungo. Bahan khe chaya kunu phano. Tam samung thangjak, bora sak kaham wngjakmani. Khwna hinkhe ang buino siri horano. Nonna nanya borok hai khe, ang hai khe aphuru khe kabui tongdi. Biyang thangkhe kono hari ani baba kabui tongsako, boni wakno rohornai hinse kono hari. Iko kabui tongjak bo. Bo khe abo iko no ani baba kabui tong. Ani baba la khe abo haino boni manwi rok phalwi maya se aswk kiching rok hoi khe bo mai mui chaya tai. Iko no hari bo haino boni waksano bwkha nangjagwi thangkha. Rohornai hinse kabui tong hari iko. Chwng tam khe palnai ba guys, chwng khe Agartala thang langan hwnkhe. Hello guys, nahari kon han ba bahai kabui tong boni waksano rohorna hinwi se. Khwna khe ang waksa rihorna hin samani kabui tong nahari. So guys, tini khe thangrana chini parani bazar, Madhupur bazar o. Tabuk phaijak chini Madhupur Prathomik Sastho Kendro hospital o ta. Yang hinkhe posto doptorni hospital, yang hinkhe chini hospital, Madhupur hospital. এফগিন সিরাপটা। এফগিন। প্রথম। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। না, ফ্লেভারটা আলাদা। প্রথমে একটা মিষ্টি আর সেকেন্ডটা নিলাম, এটা একটু টক। না, টক তো একরকমই। এটা এফগিন নাম হচ্ছে এফগিন। ডিফারেন্স হয়তো বা ডিফারেন্স, ফ্লেভারটা হয়তো বা ডিফারেন্স হইতে পারে। কাজও কম হয় সেকেন্ডটা। কিন্তু সেম, আমরা সব এফগিন একরকম, ওই দিন এফগিন। সব একরকম। হয়তো বা এটার ভিতরে একটু মেডিসিন একটু ইয়ে করছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা, টকের জন্য। বুঝলে না? প্রথমটা খুব ভালোই করছিল। হ্যাঁ, অনেক সময় না, কোম্পানি বানাইতে সময় একটু মনে করেন একটু O syrup no nana bagwi se ang hospital o ma phaio. Guys, yang ni thaka khe tabuk himwi ma thangmani bazar porjonto. Bazar jara, aroni thaka himwi ma thangmanai. Kolokma, komse kom no 6-7 minute rok nangana, aswk chaljak ang khe. Hai, sokha, sokha. Chini Madhupur bazar o. Ani baba lengjagwi tongkha na hadi. Himwi nai. So guys, tam sana aswk khe satung tongkha, ani baba lengjak se pa, hinkhe bono pairikha oro maja kaisa. Bo khe belai no happy, abono nungwi nai. Hinkhe ang tabuk kisa medicine rok nakha. Tarpore khe phaikha ani rik kaisa soup rina bagwi tailor o. Khe Madhupur bazar o. Hinkhe tamo tamo paikha, tamo tamo khaikha, nogo thangwi phunuk siwano. Guys, nadi. Ani juta. Ma phunukjakha norokno, ta jori baidi. Tamo sanai guys, phunukmani karon hinkhe, tamo sanai. Ani parani no kakima sao. O juta no kai phaima nugwi bo mwnwi sukha. Agulini hinkhe tamo sanai guys, ang obono kheto rogo bo kai thango, obo baino Holy Cross school o bo thango, obo baino agulini thaka para bo phaio. Tamo sanai guys, ang khai tamo sanai aswk special khlainai kun jaga o thajakya. Daily yang yang cholinani thangani phainani bagwi ang normal bagwi no tongo. Normal bagwi no, mane, ani kanmung chumung rok phano. Guys, hinkhe omoni bagwi no tini bazar o thangmani. Hinkhe o aro khe tongo, first o hinkhe tongo ani rik, rik soup rikha kisa aro, rik besi kotor abo soup rikha. Tarpore aro tongkha bithi ani, hinkhe aro tongo poultry ni khabon, o dino ang paithago mani, omono charinai. Omo hinkhe tei masa nogo twi bisingo phainai sari thang paio, hinkhe abo ni paithago phaikha. So guys, hinkhe lengsuka hinwi rwmaya besi ang sorir durbol hinkhe, phaima logwi mai chinakha, tabuk khe kisa wakno bithi rok charigana, ada rok charigana. Ada bithi mix khainai, hinkhe dudh kisa muthungwi nangno, hinkhe wak kisa chikon bagwi, hinkhe bwtwi simi nwngo, besi bwtwi rok nwngo, mai rok chaya, hinkhe ano besi kwrwi abagwi dudh kisa muthungwi nai, mai saphigwi nai, aro bithi rok bulinai charinai, dudh bhat kisa rak kwrak thung. So pai asa phuru khai tong video na. Phai, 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 phai. O, thwi tong kha. Ora to sari. So guys, para o phaimani samung complete. Iko, idol mudol najak. Bebak samung paikha. Tini khe thangsinai aguli o. So guys, tabuk khe bara thangna chakang. Buini bara thangwi tongo, wakni ada rok ni kwlangna bagwi. Miya phai sa phaio, mane rang na phaimani bo. Rang kwlang de hinwi sao, wahna ada paisa nang hinwi. Rang 200 kwlang de hinwi sao, hwnkhe o somoi thani rang bo kwrwi, hwnkhe besi kwrwi ta rili yang no, hwnkhe paisa chana charge hinwi. Hwnkhe tabuk khe ada paisa phaikha, painai rina thangwi tongo. Mura rok bo tukbai mani lama kaimiya lengo. Ekho, ekho. Tabo rok se. Ha, tabuk khe phaibai kha, tai kaisa jaga o. Tamo to sebjagwi tongkha. Otara. Pipe kwrwi de. O chini o tong pipe thangnai de, bokhoni song oro. Bohok simi nokhorjak to. Nini WhatsApp bola bohok nokhorya to. Yang bo khanga phaini tam bini bahan nokhorya ba. Bohok khe kolokma. Gabiya. So guys, ri hai bai kha. To khum kaisa boni ya kha, khum rok bona muchung ang hinkhe. Khunju o. Nahari ko kupal bo. Nini mote tabuk phaikhe chakha. Ani o kupal bo jaga hamya hinwi sikana gari kisa nunu nukbai. Olokhi kupal na. Kupal hamya na, noksi kupal sana bo, noksi kupal jut pai masa no muchung ang kupal o. Aswk kupal hamya ni sana mote ya. Chaya ni yakarwi. O waksa no paijak mani. Bui hinkhe rik rok chum rok painai, mosna khainai tongkhamo. 6000, 15000 thaka 15000. Afsus khaiya thangtwng. Ba bwswk thangmani thangtwng. Ang baswk kaphrano. Hingkai jephru 1 lakh ni waksa ni nosto wngkha, aphuru se ang mwktwi kwlai, tak tak mwktwi kwlai ba. Matro 15000 bai. Thangtwng. Hajar ni bagwi tabuk ang afsus khaiya. So guys, tabuk khe thangwi tongo Agartala o. Tini khe thangsinai. Eko ani papa khe tam hi. Tini phungai mani bo bini pik baby no nukya kho hinkhe ang saka hospital o rohorjak hinai. Eko swnam mane hamya naina bagwi ta hinkhe bo tak thangtwi hospital o boni wngna kisa naithanai so. Hinkhe nai mala time kwrwi. Bwkhanai rana ang boni kisa eko bwkhanai nai tongkha. Tabuk khe rai tongo chini Madhupur bazar o ani papa ni bwkhanai. সামনে একটা একটু স্টাইল করে রাখি দেন, পরে আবার কানবো কিন্তু। So guys, tabuk khe thangwi tongo ha huli o bus bai chwng. So guys, hinkhe sabo sabo taklai ni muya bai sora chabai kha sabai di. Hinkhe chini nogo khe tini first muya bai sora chanai tongo taklai ni. Sabo sabo sora bai muya thokjak sabai di. Sora bai muya hinkhe ani belai no favorite mui, hinkhe ang belai no thokjago sora bai muya. Oro khe tongo anros kumun kaisa Bisramganj bazar ni tumani, hinkhe omo tini phungo chalainai. Ani baba no omo tabuk phungo rai rimani chari hinwi chana soya bo hinkhe thokjakya pho, bua rogo habwi nukjago hinwi sai tongo ano hinkhe. Ang hinkhe chakha. Andros chawi akonwi tabuk khe phaijakha mui songnani, oro khe tabuk muya rwgwi tongo. Omo khe tini phungo tuphaimani ani bwsai kangrong. Hinkhe tini kangrong bo kisa bora chanai, mai kutung kutung. Hinkhe ani bwsa mui rok chathaiya. Hinkhe ani mui kutuk kha, hinkhe tarpore khe ang rikha berama moso akran kisa, som kwprap akran rikha o jaga o. Hinkhe guys, ani mui musi mungkha, hinkhe mui mungma pore hinkhe ang rikha oro rosun. Mui to munkhano tabuk kaina sibari, hinkhe tabuk kisa sora rokno sukrubwi tongo, sora rokno kisa sukrubwi rikha, hinkhe tamsanai bwtwi kisa sakani rwrwk tongo, hinkhe abagwi kisa tabuk sepegwi tongo sora rokno, hinkhe sora rokno sukrubwi rikha, hinkhe kisa mui thokjago ang, bisi sol sol hinkhe bo thokjakya. Finally ani mui songmani complete, hinkhe tamsanai guys, mui no nugwi nai mai se khui tongkha, bahai rok manwi nai tamsanai mui mungsa bai to mai se miya, hinkhe ta kaisa mui songnani nakha. Oro jinga tuphaimani ani bwsai, chwng khe para thangjak ba chajakya, tabuk omono dalok songna nai tongo. Tarpore khe khaikha kaisa kangrongni pakora, pakora da hina bora da hi. So guys, joto samung no paikha, tabuk khe kisa tukui musui phaisinai, ang khe tukui aro karwi mairok chana muchungya, tamo sanai koloma bo aswk kolomo sanani mote ya, hinkhe joto mai mui song paikha guys, tarpore khe achukha mai chanani, tini khe nakha mairang kotor sainai, tamni hinkhe muirokno ang bare banani selao hinkhe joto muino gana gana ri nakha, aboni mairang kotor sai kaisa nai nakha. So guys, hinkhe tabuk khe bajwi tongo phungni 10:30 ta. Bui jotono chabaikha nokni, tamo sanai ani bwsai bai ani bwsano chabaikha ta, hinkhe tabuk khe ang chanani pala mai bo khuisukha, tabuk khe chaina sinai mai topon topon khai. So guys, tini ani mui number one o hinkhe pakora, pakora aswk khe thokha sanani mote ya. Second o hinkhe sora bai muiya, hinkhe third o hinkhe dal, ekdom laddu hinkhe dalok, dalok mui aswk thokliya. So guys, hinkhe chawi nungwi malaikha norok bai. Belai no lengo phung achiri chiri samung tangnani, hinkhe tamo sanai phungni time o satung bo bak bak wngwi tongo, hinkhe mai mui rok songnani belai no hosto tongo, mane lengo ta kolomo, aswk khe kolomo sanani mote ya. Hinkhe mui mungsa buya, mungni mungtham songjaknani, saichung no rawi sui songnani hinkhe bo lengo, hinkhe paiya wngo ta, hinkhe 9:30 ta ni moddhe no bwsai no bo chawi yakwi ma rihoro tamo sanai mai churok chugwi ta, hinkhe ani mui tini belai thokjakha, hinkhe khas khlainai besi thokha ani kangrongni pakora bora, hinkhe tabuk to kangrongni season khlai chabaidi, kangrongni pakora belai no thogo, kutung kutung chorom chorom kangrong pakora. Next vlog rogo recipe rok share khlai anw. Tini hinkhe tara hura ba share rok khlai maliya. So video naima bagwi no jotono no hambai, hinkhe next vlog rok naidi, ani channel rok no kwtal hinkhe ba subscribe rok khlai di, follow rok khlai di, ar video rok no chajak hinkhe ba like rok khlai nani ta pokdi ta. So video naima bagwi no jotono no hambai.